Hi people, welcome in Poetry Drops. I'm Vernon Sullivan. Non, je déconne. Bienvenue dans Bref de Poésie. L'irréférence tient lieu de trame dans cette émission, puisqu'il est question de Boris Vian. J'ai un peu tête en l'air, j'avais complètement omis que c'était le centenaire de sa naissance. Et en fait, c'est par pur hasard, ça faisait longtemps que j'avais envie de lire ces textes, et donc ça tombe à point. Voilà. Il est évident que le poète écrit sous le coup de l'inspiration. Mais il y a des gens à qui les coups ne font rien. C'est pas de moi, c'est de Boris Vian. C'est que tu es impatiente. La mort est passée ce soir-là et pour prendre un gosse de 15 ans. Pour le serrer dans ses grands bras et l'étouffer avec sa robe de jacinthe. La mort a couché ce soir-là dans un lit d'une belle fille. Pour une étreinte d'une fois, n'a laissé que cendre froide et sans parfum. Que tu es impatiente, la mort. On fait le chemin au-devant de toi, il suffisait d'attendre. Que tu es impatiente, la mort. La partie perdue, tu le sais déjà, tout recommencera. Le soleil sur l'eau, tu n'y peux rien. L'ombre d'une fleur, tu n'y peux rien. La joie dans la rue, les fraises des bois, un sourire en mai, tu n'y peux rien. Un valse, tu n'y peux rien. Un bateau qui passe, tu n'y peux rien. Un oiseau qui chante, l'herbe du fossé et la pluie, Silas, tu n'y peux rien. La mort est revenue ce soir, avec sa robe d'iris noire. La robe mort est revenue chez moi. On a frappé. Ouvrez la porte. La voilà. Elle brûlait comme une lampe dans une nuit près de la mer. Elle brûlait comme un feu rouge à l'arrière d'un camion sourd sur les chemins. Que tu es impatiente, la mort. Le temps de vivre. Il y a des velles à la colline, ses pas faisaient rouler les pierres. Là-haut, entre les quatre murs, la sirène chantait sans joie. Il respirait l'odeur des arbres avec son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait, lui faisait danser son ombre, pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes, il accueillit deux feuilles jaunes gorgées de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient des courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau, il y a plongé son visage. Il riait de joie, il a bu, pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter, pourvu qu'il me laisse le temps. Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche de feuilles gorgées de soleil, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de rire aux assassins, le temps de courir vers la femme. Il avait le temps de vivre. La Java des bombes atomiques. Mon oncle, un fameux bricoleur, faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie question de travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences. Et le soir, il rentrait chez nous, nous mettait en transe, en nous racontant tout, pour fabriquer une bombe. Mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure. C'est de celle qu'on écarte en ce qui concerne la bombache. C'est pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente, c'est que celle de ma fabrication n'ont qu'un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, tâchant avec amour d'améliorer le modèle. Quand il déjeunait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qu'il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un soir, pendant le repas, voilà tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. Ah, à mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaye d'augmenter la portée de ma bombe et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans, j'y retourne immédiatement, sachant proche le résultat. Tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagnotte est aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont tous entrés, il les a enfermés en disant « Soyez sages !» Et quand la bombe a explosé de tous ces personnages, il n'est plus rien à rester. Tonton, devant ce résultat, ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal, on l'a traîné. Devant les jurés, voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu, comme mon âme et conscience, en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras.
Alors on le condamna et puis on l'amnistia. Et le pays reconnaissant, il élut immédiatement chef du gouvernement. Je voudrais pas crever. Je voudrais pas crever. Avant d'avoir connu les chiens morts du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nus dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je voudrais pas crever, sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coins bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues, sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux, j'en dis pas plus haut, il faut bien. Rester révérencieux, pardon. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, tant de trucs encore, qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi je vois la faim qui grouille, qui s'amène avec sa gueule moche, qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. La vie, c'est comme une dent. La vie, c'est comme une dent, d'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de mâcher. Et puis, ça se gâte soudain, et ça vous fait mal. Et on y tient, et on la soigne, et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Un dernier texte. Terres abscons. Il y a quelques jours, j'ai fait un rêve affreux, et j'étais un vrai poète. Sur un papier jaune, j'écrivais en vrai vers un morceau long d'une aune, avec de l'encre rose, et voici 5 d'entre eux. Galbe au tréfonds des sources blêmes, col et des preux, contemnant rupicole en l'ogive du faune aigre, vers le néant du geste, ainsi des zones force darder, calmons les matins ténébreux. En moi sourd, le liripipion des octogones. Et Moavé sonna. J'avais vu la gorgone en face, et je suais comme seul au gratin. Maintenant, j'ai compris, comme font les poètes. Ils s'endorment sitôt que la nuit est complète, et ne remontent jamais leur réveil matin. Facile. Voilà. Bon, ne remontez pas votre réveil matin. Ben si, nous sommes là, c'est que nous sommes tous réveillés. Donc, il y a un Je ferai une version du déserteur, mais en suivant dans une vidéo juste qui suit, après là. Voilà, pour ceux qui ont envie. Voilà. Passez une très très belle journée en poésie, en folie, en irrévérence, en tout ce que vous voulez. Et à très bientôt, à vous retrouver.